Ia biade salgimik rimbit simsimna man·engon neng·akona israngja. Da·o chinga Balkolona re·angenga, dakemina aditan chinga re·bajok. Dakemina da·o re·baenga, dakemina na·simang chi ka·sina dongana, chi ringna gita man·gen, da·o chinga chiko on·enga. Dakemina chinga jekta chi bottle ra·bagenchim ong·oba okkaja, jekta chi ringoba okkabebija. Na·simang re·baoba chi bang·en ra·e re·baoba indiba julum ong·gen kibitpana. Dakemina ino chi ka·sina donga. Hi. Hi. Everyone. Atchu, Balpakramara mai rokom, nang·ni nikanio an·senga an·sengja? Balpakramnia an·sengade an·senga. Indiba skangrang gitade ong·jajok Balpakram. Maina ia Balkolo balwa ta·rakgimin ong·katgipa dari bi·wakani a·sel Balkolo balwarang dongjajokkon angade chanchia. Skang angni i·baode bilongen an·senga. Balkoloba balwa nakpile ta·raka, indiba ian pokode dongjajok. Neng·aba neng·jok. Indiba an·chingoni saksa neng·ako bon·tisaba ma·sigijakba donga. Senggrikko. Ia biade salgimik rimbit simsimna man·engon neng·akona israngja. Indiba knalambinde beba nibojok. Bena sadakakode nibojok. Indiba dal·gipaden bia haida ka·pak ka·pak dakbaenokon. Salgimik bini rimbitbako watibana ga·akjok biaba. Ua guide-ko? Ua, ua, ua. Guide, ua. Namani namana. Nambrangan. Iba watibana ga·akjokba bia. Ue, maino gnok bia, attamde. Attamde biade, chinta ong·gnok. Ue. Sijokba.